Sıç. Aynen, abone ol lan oradan. Kaldır yukarı. Aldı. Tamam, içeride. Tamam. Allah diyor. Allah'ıma demedim, Allah Allah. Ya tutar mısın arkadaşlar? Emir müdürlüğüne. Anahtar verin müdür.
İşim bittiğinde durdurdum, geri başlattım. Durdurma şeysi. Durduramadı, başlattım.
Durdurayım mı? Kamerayı oraya getireyim mi? Yok yok ayağıma git. Tamam. Çekici ver. Nerede? Allah'ın bir parası. Allah kaldırmış kanka. Biraz. Ver tabancayı. Bırak. Durdurayım.
kemikelleri göster. Abone oldun mu? Ne yapıyorsun? Bu tarafa gel, bu tarafa. Gel. Başım Mustafa abi ne diyorsun? Geç emirlik ol. Çekilmeli. Kaldır. Hop. Tut onu. Bagajı getir. Yavaş. Buradan güzel.